čovjek ti mora biti, ako hoćeš malo da ti se vidi ljepše, samo stisneš ovak tu, onda će on malo zoomirat, znaš. To je... Sad malo pomakni, ne mogu se tu malo hodimo. Još malo hodimo, tako. To je... Ja se moram približavati, umjesto da ti približiš, samo malo mogu biti. Ne tu, malo, kako ja odem tu, ti malo u desno, tako. Pa vidi se kaj ga... Ne, pusti, mora se to tak, to je tak. To se sad mora vidjeti.